Jadi, jalan ngiring-ngiring mawali Puri Kasih Kencana. Yéning sakadi asapunika, nanging wénten pangiring tiang, Ratu. Duk ané dulu, ibu sepakat nanging tiang, sané mangkin ajak bibi. Kekamasé bibi. Titiang Ratu Agung. Inggih, Ratu Agung Putra. Yéning kadi asapunika kayun Palungguh Cokor I Déwa, titiang wantah ngiring Ratu Agung. Jani, mapan pamargin lalah manis centil joh saja. Jadilah, Nis, diajak malu centil ka prantenan, ditu ada kopi, ada matcha latte, kamu suka malu. Inggih, Ratu Agung Gedé, yéning kadi asapunika, mangkin titiang langsung pamit. Nah, Cil. Ayo, tutup beli kali coklatos. Ah, iya, iya, jatuh. Ah, jalan, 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 jalan. Udah, jangan mampir, jangan. Kéto masih cengeng ayu. Kadi rasa lega, bagia né rasayang ayu. Sida I Déwa ngajak dado matunggilak. Sing kurang, kal rasa rasayang aji sing makelo aji ngandong cucu deh ya. Luwih, luwih, kuring ajiné. Ya, sing jangke puri di Segara Madu. Ning Bagus. Sing sida rasayang aji. Liu ngraos kapining Ida ngajak Ratu. Mapan ada anak perawan apa kadi rasa lakatan ke dia. Né jani adi ayu. Idéwa né jani nampi ngiringan pianak-pianak ajak, ya ngiring di puri Panglapang, gelah puri. Inggih, yéning sakadi asapunika pangarsan duaning titiang mantasai ring duaning. Daging mamuncang lugra titiang Ratu. Ampurayang titiang dados pranagatra titiang tangkil marep kakenayang Ratu Palungguh. Duaning wénten tamu saking jagat Ratu. Nika nénten titios okan Ratu sané wénten mriku. Sané jagi nunas ajahan kapining Palungguh Ratu. Mantrin gelah uling gua raja kéto. Kayuwakti pisan, Ratu. Ini kayu ini. Saja buka raos Paman Tunjung. I Déwa lakar nunas ajah kapining aji kéto. Pinaka babagan titiang Aji Agung. Manut kadi atur ipun Aji Wurka, yukti titiang rauh iriki, wantah nunas ajah, kautamané kauripan ring puri Aji Agung. Paman. Ya, Ratu. Bagia sajan gelah, Paman. Ngarsayang mantu suba pragat. Né jani pianak gelah nunas ajah kapining gelah. Lega kadi rasa adin gelah Dus Kerti suba matén. Nglarang darma né jani adin gelah. Kayuwakti pisan, Ratu. Paman. Ya, ya. Pang sing nyén keburu. Né jani gelah lakar ngapurian. Nyaya gaya. Genah i cening lakar nunas ajah. Paman malu ngiringang cening pianak gelah, Paman. Inggih, Ratu. Yéning sakadi kénten titah Palungguh Cokor Déwa titiang mantas. Sané mangkin durus Palungguh Cokor Déwa. Paman, cening, Paman ajah. Kénkén, Paman. Mangkin sampun titiang jagi dalanang. Ayo, siap. Ayo, mangkin durus Palungguh Cokor Déwa srikan. Kami bukan kono nyidang. Ngentosin inggih Ratu Déwi anggén walu. Okan Pratu meneng. Ya, bukan ini. Jagi pacang ngentosin. Nah. Om Agung Manjatos. Ibu tan eling ring anggo sari. Saksana. Ampurayang titiang. Titiang malaksana sakadi asapunika. Nika nénten setios. Titah ring Radén Bagus Anggaraja. Nénten nadiah. Sané kajang icén Palungguh Cokor Déwa sané mangkin. Kénkén, Paman? Kénkén, Blénduh? Sampunang Palungguh Cokor Déwa sumedya ring titiang. Nika wantah titah mawi saking Radén Bagus Anggonata. Mangda prasida titiang ngakta Palungguh Cokor Déwa mriki. Duaning wénten hadiah. Kénkén? Hadiah? Ayo, waktu pisan, Ratu. Hadiah apa, Paman? Mani bang sing ada hadiah-hadiah kéto? Coba ayo. Titiang ten uning. Nanging jantos demen Radén Palungguh Cokor Déwa rauh. Coba ayo. Durung Radén Bagus Anggonata rauh mriki. Duaning wénten sané jagi saratang titiang, Ratu. Nanging sampunang Palungguh Cokor Déwa duka ring titiang. Kénkén, Paman, benehang pun raos. Iya, Ratu. Duaning wénten sané jagi saratang titiang. Kénkén to, Paman? Nanging ampunang Palungguh Cokor Déwa duka. Sing, Paman. Niki Ratu Rayu. Maka sujati Radén Bagus Anggonata. Ampun niki semua. Niki satia kapunakan Palungguh Cokor Déwa. Napi sané mangkin? Né mangkin Radén Bagus Anggonata marerepan sareng titiang bukan dunia. Paman, dong ngudiang Paman mabang gelah buka kéné? Ngobrol titiang Ratu, Boy. Ampurayang titiang ten guyu-guyu. Yakti ya, napi sané titiang maksud kapunakan Palungguh Cokor Déwa. Yéning dados tunas atur titiang. Kalahin ira Radén Bagus Anggonata. Ané suba nitya satia kapining paburan Palungguh Cokor Déwa. Samaliha sampunang Ratu Rayu. Sumenia malih ngrereh anak lanang bagus. Wanu sampun wénten niki ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Anak lanang ganteng. Bagus, mawibawa. Eh, saja cai jelema corah. Sing lah mula nika, Cai. Dong ngudiang kéto cai ngraos ajak laki. Yéning manah titiang, sampunang malih Palungguh Cokor Déwa. Matetakon sareng Radén Bagus Anggonata. Maka sujati sané atur titiang wau. Yéning Palungguh Cokor Déwa ten percaya. Terus Palungguh Cokor Déwa nya. Dong ngudiang Paman mokpok gelah buka kéné, Paman? Saja. Eh! Ayo, Ratna Déwi. Suba ping telu aké nglemesin. Suba ping pindo aké ngraosang. Kénkén menang bekas Radén Bagus. Nu masih nyai sing percaya katanya. Nah, sing bungan. Ané jani lakar kematian. Ada nak suruh aké mati. Ketimbang ngajak cai, suruh. Mara puas kan, ya, no? Apa pilihané mati? Nah, sekondén meneng matiang, Nyai. Nyai lakar kebukanang. Aku mati, ketimbang suara jadi. Wih, yang mati. Nah, jani suba lakar meneng matiang. Woi! Cai saja. Mula saja cai ané setata ngenteg-entegin jalan menuju. Ayo, uling pidan mula setata cai ané ngenteg-entegin jalan menawa. Apa sih ada buin ané ngenteg-entegin jalan menawa? Mumpung pira jagat sing kencana. Sing bunga. Jani suba lakar matiang. Nah, unus nyata cai, cai wanén wani cemuk. Nah, yén kéto saja pengidih beli kami. Titiang lakar beli. Ai, cai. Silakan, cai. Mara busa I Déwa samping beli. Dadi ati saja I Déwa. Ati yang sesungan. Napi mangda ring anggan titiang. Ipun mumi titiang tresnan. Marukam kapining Diah Ratu. Apa buang titiang. Ayo, Bes. Beli Bagus. Aja cicing to, Yang. Yén terus buka kéné, sing nyidang bena ngupapira jagat iki ring kasih. Mula nu ada buin abesik. Ida Déwa Ayu Radén, Ida Déwa Ayu Durga. Sareng Radén Bagus Anggon. Astika suba prasida. Marerepan anak ati ngumpul. Bapak! Bapak Agung! Bapak! Tiang sampun uning. Astika, Palungguh Cokor Déwa sida marerepan sareng Radén Bagus Anggon. Sida apa, Bapak? Jangan batal kelaparan. Kan masih dayang. Sing kanggo gelah aja ikut nonton, Bapak. Niki Ratu Bayu. Anggon Tandro malih sané mangkin ngiring. Mangkin mara kapening pun Palungguh Cokor Déwa. Yén kéto, jalan tangkilin ibu gelah, Bapak. Nggih, durus, durus, Palungguh Cokor Déwa. Ibu Agung, dumoda Ibu ngajak Beli Agung kéto mesra-mesraan, Bu. Cening Ayu. Da I Déwa ngrauh buka kéto. Da nak pianak ibu. Kénkén ja sayang ibu kapining cening. Kéto masih sayang ibu kapining Beli Déwané, Ning. Bener saja buka raos ibuné Adi. Oké, kan Ibu. Kénkén, Ning. Adi buin. Ning, Ning, Ning. Ibu Agung, tiang sing kanggo sayang rasa Ibu. Kénkén, Ning. Sing kanggo ajak Yang Ratu kéto. Nggih, Ibu. Yén moné suba jegég pianak ibu, apa sing kuang adi bani Yang Ratu, Ning? Tiang masih sing nawang, Ibu. Sayuwakti pisan Ratu Agung. Niki Ratu, mangda nénten Palungguh Cokor Déwa Tandra. Titiang duwé rencana. Mangda prasida Ida Anak marerepan sareng Radén Bagus Anggon. Yéning indik I Ratna Déwi ten mrasidayang titiang. Napi sané manggihin sakadi asapunika niki nénten jatios. Yan non sajawa sané ngentuk-ngentukin pamargi titiang Ratu Agung. Ampurayang titiang. Paman sing ngidang lawan I Anom kéto. Sayuwakti pisan, Ratu. Yén untu perang I Anom paman muné gedé mimih. Pentil ke I Anom kalah. Untuk aku paman sing ngidang lawan I Anom. Paman, tan tebarang mai pakai nyulang, Paman. Nggih, titiang. Paman, Tejo. Mapan pianak gelah sing kanggoang ngajak Yang Ratu. Jani, jalan suba jalanan winayané yukti malu, Paman. Inggih, Ratu. Sané mangkin durus. Mangkin sampun kalah sané becik, Ratu. Mangkin suba kéto. Cening Ayu Déwa. Inggih, titiang Ibu. Kulit beli. Nah, yén saja nyén beli sayang tekén tiang. Nah. Dulu jago nato di nang beli gedeg, sing kumat. Aku kematian di moto. Nanti ambil ini. Pasti beli gedeg, Mas. Waning pati cai, saja cai jelema buduh, kan cai nawang nah, duk né malu waké ngenyakin cai. Mula né tetujon waké, nundén cai matiang Ida Hyang Gonaka. Kadé rasa genit bin tekang batis di puri nénénan. Yén sing uliang ada alih waké, waké sing lakar mai. Héi, Anggon Nata! Suang di pancainé. Kenyang, kenyang, cai. Rasa kangen beli ati. Déwa mara. Kénkén kangen kéto. Éh, yang kena cai. Bani cai nagih matiang pianak waké. Sing suud-suud cai ngenang kena wakéné sakit. Yén suba rerama suba sayang anéh tekén pianak. Cai kena sayangan, waké sing. Alon-alon jadi sinawang beli, Déwa nas konden nganten. Duh, Déwa sing ngelapanan. Sing perlu cai nawang. Waké tusing cara cai anak mami manja. Apa bedik-bedik rerama, bedik-bedik rerama. Waké bisa ngalih punan puniki. Nawang cai nah. Waké suba nganten aja Gusti. Gua nawang cai. Telah pianak. Diah Ratu Déwi. Tuan nate matiang cai. Sing suud-suud cai. Ilmu ini kita dapat. Jadi, dia dulu mengenal jalan kawasan di Puri. Alah, bener cai. Boleh ngomong, boleh, boleh. Tujuan waké mai. Wah, udah bakal matiang cai. Éh, cai apa kata? Kemudian cai ngakuan waké dadi adin cai. Kadi rasa waké semua pegang gedé siap selam aja siap selam. Wah! Kénkén buin cai. Kemudian ngakuan waké dadi adin cai. Waké sing ngelah beli buka cai, sing bunga, mati cai jadi. Mati cai. Sing bedaya masih waké. Wah, cai siap. Cepok pindo sing idang, sakan waké mual bang cai. Cepok sing pindo sing idang, nani ketelu idang. Jago cai. cening Bagus Sangonati. Langgah cumangkah cening kapining rauh. Nah, tegarang raos malu cening. Nah, dadi déwa ngraos melah-melah. Apa kurang masuk pada usah? Cening, déwa, jangan jarak cai, pakai sek. Cening, ada pati gitu. Dadi kéto raos di déwa kapining aji. Lah-lahan di déwa aku lah di déwa. Ning. Kéngkén aji kéto. Waké sing ngelar rambut buka cai. Wéh, wanéng pati ibu. Apa? Kali rasul waké sing kaén ngajahin ibu buka kéné nah. Dia sujatin kéngkén kena ibu mai. Ora? Eh, kerta wangsa cai. Sing ké cai mikir kena wakéné kéngkén. Cai ngelah pianak dadua. Tunggu besik-besik anten anu. Waké kéngkén. Sing anten-anten kéto. Pésta waké kéto. Udah stok lama. Kéto kena ibu sujatin mai urip komunikasi kita. Benar. Sing ibu nawang. Apa? Suud beli ibu anten karo ibu. Yén iya malunan sinah ya lakar netusin linggih cainé, Bel. Sing kéné. Jadi kéngkén. Nah, dulu nah bunyi cai. Bedik ngomong bedik boleh. Waké sing lakar ben mayo ini. Bang, pegang. Jadi jalan, nggak usah. Jadi jalan. Ngomong ajak ayam bébék. Sing ngidang ngamatiang yang nata. Ah, sing ngéngkén. Pasti kayun lu tresna kapining gelah. Adi. Mai malu kokén beli, Adi. Adi. Kéngkén, Beli. Aduh, kakak, Beli. Gatot, Gatot. Beli sing ngidang matiang yo ya bonasa. Kecicing di kerta wangsa. Ngekain beli tur mesti nuturin. Arah ring jaé, ring cukur, ring kunyit, ring kesuna, ring tabia. Bener apa nih? Beli, yén wong danya suku tiang ngomong ini tekén beli. Sing pidan beli ngomong ajak tiang. Apa sih tagih tiang? Sida kan beli di sini. Bener, beli ngraos kéto kapining adi. Yén sing ada maksa to, pastika beli ngidang matiang Yamanaka. Ené jani, beli tusing ngidang isinin keneh tiang. Sing ada kén kekitan adi ané lénan, pastika beli ngidang isinin. Tusing beli, pangidih tiang tuah besik kapining beli. Matiang Yamanaka. Bener. Men jani beli sing ngidang kal kudiang, Adi? Nah, kénkén ja cara, pang beli ngidang matiang Yamanaka. Men beli sing ngidang, kénkénang, Adi, aduh. Éh, wanéng pati cai. Cai nawang ah. Duk né malu waké ngenyain cai. Ulun né tetujon waké nundén ngamatiang ia I Yamanaka. Sakéwala tusing ngidang cai ngisinin keneh waké. Jani sebungan cai né lakar ngamatiang olih waké. Mimih Déwa Ratu Agung. Kadén sing kéto keneh cai ngenyakin waké. Nyai Besketi. Pantes suba Nyai menjanda tong taunan. Kéné solah Nyainé ngajak anak muani. Ngenyakin anak muani adu tagih. Éh, Nyai Besketi. Yén sing ulian Nyai nundén-nundén waké, sinah waké sing alpaka bulu paka. Sinah waké sing nagih matiang di didi. Kurayang tiang ngaji. Kuliah nak luh né. Éh, Nyai Besketi. Sing bungan, waké lakar males sakit atin buin wakéné. Kéto masih ajin wakéné. Mati Nyai jani. Kénkén, cai nagih matiang waké kéto. Benar. Pang cai nawang nah, waké inan léak dini. Cai sia melah kéné, waké masih kéto. Diastun Nyai inan léak dini. Inan léak. Inan jelék. Sing jerih waké. Sing bungan. Mati Nyai jani. Paman, cecok buka. Nak negara kami pakai telah, Paman. Paman, kadi rasa lek jengah gelah, Paman. Duaning pati tusing prasida ngamatiang Yamanaka. Né jani, kénkén gelah mapedaya, Paman? Dados Palungguh Cokor I Déwa lali. Inggih kapragyan Palungguh Cokor I Déwa sané mrasidayang ngadepang akasa kala. Yéning dados tunas atur titiang, mangkin sampun ketua sisan Palungguh Cokor I Déwa. Paman, yén sing Paman ragu kéto, sinah sing kakeneh ban gelah, Paman. Jani, mau Paman sregepin serang ning Paman. Apang sing gelah kena cakra bawa raja. Iya, Ratu Agung, jantos titiang. Apang, Paman. Éh, angga cai. Adiang senekan wakéné jani. Yén sing kesang mapuara aku, ngetemahang blabar getih jagat cainé. Doa dengan waké. Ah, dengan waké seperti. Duaning sampun jangkep serang bungal. Sané mangkin lurus Palungguh Cokor I Déwa nglanturang. Lurus, lurus. Terus, terus, Palungguh Cokor Déwa Tari Naga. Kayaga nyén, Paman. Inggih, ya, Ratu. Rasa sareng Waning Ida Sekerti sampun nunggalang latih. Ngoncarang karo sungsang. Nyibeh catur buana kaja kawatangé. Mangkin sampun Ida Sekerti ngutuang kawisésan. Oh. Mangkin punapi kayun Palungguh Cokor. Paman, né Paman telah suba suud paridabdab. Jani, Paman kaserahin gelah. Oh, Paman natak sisian-sisian gelah. Apang prasida ada di arep gelahé, Paman. Iya, Ratu titiang makasih. Udah, Paman. Eh! Sisia-sisia prasamya muang rencang buta budi pisaya makabeh. Rakyat! Kaya mangkin sira tuanta mabubuk kema ka jagat Kasi Kendhang. Mai, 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 cinahang bakti tane tekening Gusti. Pang sing poco lipul ngarang pariwaji, desti aneluh penerang jana. Adi rasa uli tuning ayan pesan. Mai, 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 kena wajah. Ane uli ngadan kapas. Mongwi. Panjang mengkel, sanur tekedang sebut. Mai, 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 mai. Kena wajah. Ane bengsit. Kadang sup hidup. Pernah nunas abdi kapining nyai. Apa sida? Tuktukin pernah mabuk kemu ke Jakarta sini. Oh. Waning sampun rauh sisian-sisian Ida, maka sampun. Sané mangkin punapi kayun Palungguh Cokor. Paman, tepang sing nunjuk gelah manuka manusa mandah. Gelah lakar salin muka, Paman. Terus, terus Palungguh Cokor dong salin. Sandikala. Ini suatu ayo sandikala. Amarang sekitar-kitar. Rumanyé. Rumanyé Gus Kerti nyujur maring sira kandemai. Apun? Opan sinulun nunas karana muang panugrahan. Ring ulun amrega naning Bayu Agrita. Masuku tunggal. Masuku tunggal mijapan biatnyaning kula. Mijil. Mijil naning manusia. Ini kan rupa. Apan sinulun sampun polih panugrahan kalawan Hyang Hyang Garik Wayang Brahma Prajapati. Sisian mémé. Sisian mémé lena leli buyar wasi saudaya mang nyai Siganti. Mai, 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 mai. Mai, mai, bang prasida cening ngwantu mémé. Mai kelupuk dini jagat. Mai sisian mémé kena kerja. Ini mungkin sisian mémé jamak ya. Lenda leni uyawan sisia saudaya muang nyai Siganti. Né jani mémé ngrih tulung kapining cening aja makja. Pang prasida cening wantu mémé. Mai kelupuk idu di jagat Dasi Kencana. Pang prasida Dasi Kencana. Nyambung kabar getih. Amin. Mapan panglehang iu sampun pada jangkep. Ngejani lautang, lautang kemo. Cening pagegebo jagat Dasi Kencana. Mémé terus kami. Sa.